Pictiúr, Comhoibriú an Phobail. Pictiúr a hain. A Pictiúr a hain feicim iad beirt chailín i dteannta chéile ar thráid trúlathe. Tá an áit bunós cionn. Tá na bosca brúscar ag cur thar maol agus tá brúscar cata ar fud na háite. D'ar mara go bhfuil cuma dhéistineach ar an tráid, agus aon tinn sa bháin lae. Caithfear feabhsa chur ar cuma na háite gan dout. Pictiúr a dó. An ládar gion agraíonn mara cruinniú cóirla an Phobail chun an aghaidh bifle. Cuireann si béim ar chách na timpeachta agus na dúlga atá acá mar thiar ánaig. Agraíonn si glantachán poiblí don deire seachtaine. Phobail a thagann chun solas ná saol sóisialta an bhaile. Tá easpa achfainí ina cnámh spárna. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí feicim iad an glantachán faoi lánseoil. Tá cuma i bhfad éireann níos fearr ar an áit ina dhiúg. Ballaíonn na hoibrithe deonacha an brúscar ar fad i mbáilí mórad nua. Tá bibin na lonracha orthu. Ba bheag nach raibh muintir na háite in ann an tráid a aithint. Mar a deir an seanacha, ní neart go cur le chéile. Pictiúr a ceathair. Chomála sin lántachán, cuirtear béim ar thimpeallacht sóisialta an bhaile. Gach luan cuirtear ceolchoirm bheag ar siúl i gcóir seanóirí an bhaile mar thimsíocht. Lach an amhránaí páirteáin go dúnach. Buinean an locht féachana ansaltas. Uair an aghaidh na míosa bí an cruinniú maidir le pobal ar aire. Labhraíonn garda faoin na fadhbanna sa cheantar agus bíonn deis ag an bobal ceisteanna a chur. Bíonn slú a bhór ann de thír. Pictiúr a cúig. I Pictiúr a cúig feicim iad roinnt rangan na oíche éagsúla a rachtálinn thála an Phobail. Bíonn rangan na cócaireachta, rangan na ríomhaireachta agus fiú rangan na garaíodóireachta ar siúl. Is áis iontachí. Is léir go bhfuil éileamh ar na rangan na seo mar freastalaíonn idir iar agus mhná orthu. Ag deireadh an lae is smála daoine a scíal igint agus scileann na nua a fhoghlaim, chomá le cairde nua a dhéanamh. Pictiúr a sé. Sa Pictiúr deireanach brontar seach ar luch 2,500 euro ar an mála as ócht an dul chun cín atá déanta acá le déanaí. Is mór an onóir é seo agus is cinnte go bhfuil an rá tuilte acá. Freisin brontar cur an orthu leis an inscríbhín an ballach beag is mó feabhas air. Déana na hangrathóirí cóghard is lo agus mollann si dóbh le nacht a raig le na gcuid ibre. Tús má lean na hoibre.